Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj ywg hmov tshua thiab nkauj muam sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj npaj tau txoj dab neeg Tooj Pov. Tooj Pov yog peb Hmoob ib tug zoo heev neeg nyob rau txheej tshoj yav ntuj thaum tej niam tej txiv lawv tseem nyob rau Tuam Tshoj, es kuv zoo siab yuav muab txoj dab neeg Tooj Pov tham rau peb sawv daws tau mloog. Txawm yog hais tias nej leej twg twb ho hnov, leej twg muab tham qhov twg nej twb tau mloog dhau los lawm los thov nej ho zam lub txim pub kuv thiab. Es yog hais tias leej twg nyuam qhuav los caum tau kuv tshiab tshiab, tsis tau nias tiv tas rau kuv los kuj ho nias tiv tas ua dej siab dej ntsws rau kuv, kom kuv thiaj li yuav muaj zog tham ntau ntau zaj tshawb peb Hmoob tej keeb kwm rau peb tau mloog ntau ntau mus lawm yav tom ntej. Es yog li ntawd hais txog txoj dab neeg Tooj Pov ntawm no, tej zaum thaum kuv muab tham ces nws yuav tsis raws li hauv keeb kwm lawm, muaj tej qho ces kuv yuav muab ntxiv rau kom zoo mloog. Es txawm yog hais tias yuav tham tau ua tab ua tau xwb los thov kuv ib tsoom phooj ywg nej ho rub lub siab ntev nrog kuv koom mloog thaum pib kom los mus txog rau thaum xaus seb Tooj Pov lub neej ho yuav zoo li cas. Puag thaum ub os, nyob rau Xov Tshoj, nyob rau ib lub nyuag me nyuam zos, muaj ib tug txiv yawg hnub nyoog thaj tsam li ntawm 50 tawm lub xyoo lawm, nws lub npe hu ua Tooj Pov. Tooj Pov muaj ib tug me tub hnub nyoog li ntawm 3 lub xyoos. Tooj Pov yog ib tug tub txuj nyob rau lub sij hawm ntawd, hais txog txoj kev tua ntaj ntaus nri loj xeeb, ces Tooj Pov yeej tshaj lij kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Suav ua phem phem rau peb cov Hmoob kawg nkaus li. Suav tuaj mus sau se pom leej twg poj niam zoo nkauj ces Suav yeej muab coj mus li lawm tag. Tiam sis yog hais tias lub zos twg muaj Tooj Pov nyob, ces cov Suav twg yog tuaj txog tseem ua phem rau Hmoob thiab. Yog Tooj Pov tsis paub xwb, yog hais tias Tooj Pov paub ces Tooj Pov yeej muab cov Suav ntawd tua kom tuag kom tag li xwb ntag, vim yog Tooj Pov tau muaj kev ntsim siab rau cov Suav no lawm. Suav tau tua Tooj Pov tus poj niam uas Tooj Pov hlub tshaj plaws, vim yog lub sij hawm thaum ntawd Tooj Pov nws tau mus kev deb lawm. Thaum Tooj Pov rov qab los txog ces Tooj Pov tus poj niam siav twb tu lawm. Tsuas hnov tej neeg zej zog hais tias yog Suav tuaj sau se es Suav tua xwb. Tooj Pov chim siab kawg nkaus li, tiam sis yeej nrhiav tsis tau tus neeg uas tua Tooj Pov poj niam li lawm. Tooj Pov txoj kev ntsim siab ces yeej tseem lub qawv nyob rau hauv nws nruab siab tas li. Tooj Pov xav twj ywm tseg cia lawm hais tias ib hnub twg yog hais tias Tooj Pov nrhiav tau tus neeg uas tua Tooj Pov poj niam ntawd, Tooj Pov yuav muab nws maj mam coj los khi ziab tshav, maj mam hlais ib daim zuj zus, seb nws ho puas paub hais tias mob npaum li cas. Tooj Pov niaj hnub qhia nws tej txuj ci tes taw rau nws tus me tub. Tooj Pov tus me tub lub npe hu ua Lis Vam. Lis Vam yog ib tug me nyuam uas cim xeeb zoo kawg nkaus li. Lis Vam thiaj li kawm tau nws txiv tej txuj ci tes taw yam sai kawg nkaus li. Lis Vam nws pib kawm thaum nws muaj 3 lub xyoos. Lis Vam kawm kawm los mus txog rau thaum Lis Vam muaj kiag 4 lub xyoos. Lis Vam kawm los mus tau ib lub xyoo xwb, Lis Vam tuaj yeem kawm tau tag nws txiv Tooj Pov tej txuj ci tes taw, txoj kev tua ntaj ntaus nri loj xeeb. Hais txog txoj kev tua ntaj ntaus nri loj xeeb no, yeej kawm nyuaj kawg nkaus li, yeej yog hais tias rau siab thiab tus neeg cim xeeb yeej zoo tshaj plaws thiaj li yuav kawm tau tej txuj ci tes taw ntawm no, vim yog hais tias nws yeej muaj ntau qhov kawg nkaus li. Lis Vam thiaj li siv lub sij hawm kawm los mus tau ib lub xyoos nkaus, Lis Vam thiaj li kawm tau tag nws txiv tej txuj ci tes taw. Nws txiv Tooj Pov ib hnub ces tsuas laus lawm zuj zus lawm xwb, tsuas paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Muaj ib hnub os, Tooj Pov thiaj li hais rau nws tus me tub Lis Vam hais tias, Me tub, txiv twb qhia txiv tej txuj ci tes taw rau koj kawm tiav tag lawm. Yog li ntawd tag kis koj npaj koj tus kheej es wb yuav mus lawm puag tim qab tsua ntab tid nawb, es txiv coj koj mus muab ib qho puas pheej rau koj. Txiv ib hnub tsuas laus lawm zuj zus xwb, tsis paub hais tias yuav nrog koj nyob tsawg hnub. es npaj koj tus kheej, tag kis txiv coj koj mus muab ib qho puav pheej rau koj nawb. Lis Vam thiaj li hais tias, ua li ntawd os kuv txiv, kaj ntug tag kis os. Nkawd ob me txiv tub ib leeg thiaj li caij rawv ib tug txiv nees, sia ib leeg ib rab ntaj rau ntawm duav, caij nees tshaj nyuj nyo tuaj mus lawm lauj. Thaum nkawd tuaj txog rau ntawm lub qhov tsua uas Tooj Pov hais, nkawd thiaj li los mus nres thiab muab nkawd ob tug nees khi. Tooj Pov thiaj li hais rau Lis Vam hais tias, me tub Lis Vam, koj nyob twj ywm ntawm no na, ib me pliag zoj no koj txawm yuav hnov dab tsi nrov los nyob twj ywm xwb, tsis txhob ua suab sab, tsis txhob tham lus li na. Lis Vam thiaj li hais tias, ua li ntawd kuv txiv. Tooj Pov thiaj li tib plhaw txawb nkaus rau saum ib lub pob zeb uas yog nyob rau ntawm ib nta tsua ntawd. Nyob rau ntawm nta tsua ntawd saum toj zog khoob ib lub qhov dub nciab rau puag tom ub lawm xwb. Tooj Pov thiaj li nce tsuag tsuag txog ntua rau ntawm lub qhov ntawd, Tooj Pov txawm nkag kiag ntawd rau tod lawm. Lis Vam nyob hauv no, ua li cas tib pliag zoj Tooj Pov nyuam qhuav mus ntev loo zog ntawd xwb ntag, txawm hnov xyoob ntoo ces co zom zaws ho cua ces tuaj laim txias xwb lauj. Nyob rau saum lub qhov uas Tooj Pov nkag rau tod lawm, ces hnov pob zeb ces poob dim dawg dim dawg ho vij voog rig ruag cua dab tsi tom tuaj xwb, nrov nqaj to ua hav yees lug nyob rau sab tod tuaj. Tseem hnov tib co suab mas quaj qw txawv tsis txawv nyob rau sab tod. Hnov pob zeb thiab cua nrov vij vij voog voog dim dim dawg dawg tib chim zog, tej ntawd ntsiag tag, ua cas txawm hnov ib lub suab nrov seeb no tam sim ntawd thiab nrov loj thiab muaj ceem kawg nkaus li, ua rau tej suab nas suab noog uas quaj zom zaws nyob rau puag tim tej ntsiag tag nrho, ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to, tsis hnov ib lub suab kab suab ntsaum qhov twg quaj li lawm. Thaum no Lis Vam thiaj li sawv los xam ncig pes lees, xav hais tias yog lub suab dab tsi ua li cas yuav nrov muaj ceem tag npaum li ntawd. Lis Vam ntsia ntsia rau saum lub qhov dub nciab rau tod lawm, ntsia ntev loo los ua li cas yeej tsis pom nws txiv Tooj Pov tawm los li. Lis Vam xav hais tias yog ua li cas lawm lauj. Lis Vam saib saib ib nyuag pliag zoj, ua li cas pom lub qhov ntawd cia li ci ntsaj thuav tam sim ntawd. Lis Vam mam li ua zoo ntsia no, ua li cas nws txiv Tooj Pov nqa rawv ib rab ntaj thiab tuav rawv lub hnab ntaj muab thau kiag, ua rau ci ntsa iab Lis Vam ces ntxeev hlo tam sim ntawd. Lis Vam hnov nws txiv Tooj Pov hais tib suab hais tias, txais mus. Lis Vam tos nco xwb ces pob zeb twb ya nrov vij vwj tuaj mus cuag dab tsi lawm xwb. Lis Vam thiaj li sawv tsees tam sim ntawd, nqus zog nws lub nrig lauj xeeb ntaus nrov phooj ib lub pob zeb nws tawg txuas, nws dhia kauv pes yeem cov pob zeb ya fij fwm dhau plaws rau sab tod. Lis Vam saib zoj ua li cas pob zeb twb rov qab ya daj vog tuaj mus rau Lis Vam lawm thiab. Tam sim ntawd ces Lis Vam thiaj li thau loo nws rab ntaj los mus txiav nrov nrib nrib nreeb nreeb. Tib pliag zoj xwb ces Lis Vam saib zoj nws rab ntaj khi tag twb yuav dav duav li lawm. Lis Vam thiaj li muab nws rab ntaj ua ntias, ua li cas pob zeb ya fij fwj cuag dab tsi tuaj mus xwb lauj. Thaum no Lis Vam dhia kauv pes yeem rau ub rau no, Lis Vam tsis muaj dab tsi yuav los thaiv cov pob zeb ntawd li lawm. Lis Vam ces tsuas yog dhia rau ub rau no ncaws nrov npij nphooj rau tej pob zeb lawm xwb. Lis Vam xuas nws sab tes xis ntaus ua nws pob zeb ces tawg nrov npij nphooj cuag dab tsi thiab xwb, tiam sis pob zeb ya los ntau kawg nkaus li lawm, fij fij fwj fwj los rau ntawm Lis Vam lawm xwb ces Lis Vam dhia nrov vij vij voog voog rau ub rau no. Tooj Pov ces sawv qaim tes qho ntsia, Lis Vam dhia nrov fij fij fwj fwj rau ub rau no ntau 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 tib pliag zog, Lis Vam thiaj li muab cov pob zeb ntawd ntaus tawg tag ua hmoov ces pawg pes lug rau ntawm qab tsua ntawd cuag dab tsi lawm xwb ntag. Thaum no ces Tooj Pov thiaj li dhia kauv pes yeem los saud los, Tooj Pov rho loo rab ntaj ntawd tam sim ntawd, rab ntaj ntawd ces ci ntsaj thuav dawb paug xwb lauj. Ua rau Lis Vam pov rheev tam sim ntawd, Lis Vam ntuav tau ob khawv ntshav, Tooj Pov txawb nkaus rau hauv no, rov qab muab rab ntaj ntsaws nkaus rau hauv hnab, nplooj qhuav ya zom zaws tuaj mus rau Lis Vam thiab lauj. Ya tuaj mus npog rau Lis Vam tej nplooj qhuav nyob ib puag ncig ze ntawd ces cia li ya tag nrho tuaj mus kauv yeem rau Lis Vam. Lis Vam ntaus nrov npij npij nphooj nphooj rau tej nplooj qhuav ntawd lawm tib pliag zog Lis Vam thiaj li txheev tsuag tsuag no ib txoj khawv koob tib npuag rau hauv av ua rau pom av txawm lug tam sim ntawd, ua rau cov nplooj qhuav ntawd rov qab poob pij pauj rau hauv av, tiam sis los nyob ua ib pawg rau nram qab tsua ntawd nco laws lawm xwb. Lis Vam thiaj li dhia kaus pes yeem los txog ntua rau ntawm Tooj Pov. Tam sim ntawd Tooj Pov thiaj li thau loo nws rab ntaj saum nrab qaum tib nkaug los mus rau ntawm Lis Vam. Lis Vam zam zoj teb tsis rau Tooj Pov tib txiav los mus. Lis Vam tib plhaw rov quav nris, tiam sis Tooj Pov rab ntaj teb ua rau Lis Vam lub tsho tu nrho ib qho. Lis Vam dhia kaus pes yeem, Lis Vam thiaj li hais tias, Kuv txiv, yog kuv xwb na, koj ua li cas lawm? Tam sim ntawd xwb ces Tooj Pov tib cuas nws rab ntaj ya nrov fwj tuaj mus rau ntawm Lis Vam. Lis Vam cia li khoov zog tam sim ntawd, ua li cas Tooj Pov cia li yaj ntshiv mus txais nkaus tau nws rab ntaj nyob rau sab pem. Lis Vam tig loo ntsia ua li cas nws txiv txawv txawv lawm. Ib txwm yav tag los Tooj Pov yeej ib txwm qhia rau Lis Vam yeej tsis muaj tej txuj txawv tag npaum li no, es Tooj Pov yuav yaj ntshawv ntshis tau. Tooj Pov ib txwm hais rau Lis Vam hais tias, ib tug neeg twg yog hais tias thaum txawj yaj lawm, nyob rau hauv ntiaj teb no tsis muaj ib co txuj twg uas yuav ua rau tus neeg ntawd yuav txawj ploj ntshawv ntshis ntawm nws tej qhov chaw thiab yuav txawj yaj ntshawv ntshis. Yog thaum txawj yaj li ntawd ces tsuas yog dab lawm xwb. Thaum no Lis Vam xav zoj, tus nyuag ntawm no yeej tsis yog kuv txiv li ntag. Lis Vam thiaj li thau loo hauv nws duav siv tam sim ntawd tau ib rab ncas, Lis Vam thiaj li muab tshuab kiag txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob, ua li cas thaum rab ncas nrov kiag xwb ces ua rau tus yawg pem mob taub hau lauj. Tus yawg ntawd ces cia li pom raws taub hau qw liaj qw liam lawm tib pliag zog, nws thiaj li xuas zog rab ntaj nraum nrab qaum thau loo rab ntaj ci ntsaj thuav dawb paug dua thiab tib dhia pem tuaj tsuav rab ntaj tuaj mus. Rab ntaj ntawd mas muaj hwj chim kawg nkaus li. Thaum nws tib tsuav tuaj mus ces Lis Vam thiaj rhee tam sim ntawd kauv pes yeem rau sab tod, tiam sis rab ntaj tib teb ua nws av phua rhe, pom ib co pa dab tsi ncho dub nciab ntawd rau sab tod ua kiag lub voj voos nrov phooj rau Lis Vam. Lis Vam pov rhees tam sim ntawd nrov phooj rau tim ib ce kaum pob zeb. Lis Vam rov qab poob nrov ploog rau hauv av ua rau nplooj qhua ya zom zaws. Lis Vam hnov kub luj sov so ntawm nws qhov ntswg, nws mam li xuas zog no ua li cas nws qhov ntswg ces ntshav ntws si. Lis Vam thiaj li sawv tsees tam sim ntawd ua li cas nws rov qab vau nrov poog rau hauv lawm xwb. Tus yawg ntawd uas yog Tooj Pov thiaj li maj mam nqa rab ntaj nkag los ze zuj zus rau ntawm Lis Vam. Lis Vam ntsia ntsia, Lis Vam thiaj li hais tias, Kuv txiv, yog kuv xwb na. Tam sim ntawd ua li cas tus yawg ntawd nkag los ze zuj zus, nws thiaj li tsa loo rab ntaj uas cig dawb paug ntawd tab tom yuav txiav los mus rau Lis Vam. Ua li cas nws txawm cia li hais ib lub suab hais tias, Me tub, txiv tus me tub. Nws cia li yuav muab rab ntaj yuav tsuav los rau Lis Vam, tiam sis ua li cas yeej tib tsuav los mus ze zog rau ntawm Lis Vam ces rab ntaj txhav qhim rov qab tsa zog rau saud lawm. Nws ua ua tib pliag zog ua li cas txawm rov qab hnov lub suab tias, Me tub, kav tsij khiav ntawm no mus, kav tsij khiav ntawm no mus koj thiaj li yuav dim. Lis Vam thiaj li maj mam sawv, tiam sis nws sawv tsis taus li ces maj mam sawv ib nyuag deej ib nyuag deej mus kev lawm thiab xwb. Ho nyob li Tooj Pov ces ua nruj nriaj ib nyuag rhais ib ruam, rov qab ib nyuag rhais ib ruam thaub qab mus mus los los li ntawd xwb lauj. Lis Vam maj mam nkag tig tuaj ntsia rau Tooj Pov, ua li cas Tooj Pov cia li ua li ntawd lawm, maj mam mus. Ua li cas lawm Lis Vam sab plhu twb ntub ntsuav thaum twg, ib tug me nyuam hnub nyoog tseem me, siab tawv tsis tau txaus. Thaum Lis Vam pom li no ces ua rau Lis Vam kua muag poob dawb vog, maj mam nkag maj mam nkag los rau nram tus txiv nees. Lis Vam thiaj li tib plhaw nce hlo rau saum tus txiv nees, tus txiv nees thiaj li khiav sa lam thiab dhia nrov kij klooj kij klooj los mus lawm. Thaum no ces tus yawg ntawd thiaj li rov qab kav tswj kiag tau Tooj Pov lub cev. Tus yawg ntawm no ces yog ib tug yawg dab uas zov rab ntaj ntawm no ntag. Neeg coob leej coob tus tuaj mus muab rab ntaj ntawm no, ces yeej raug tus yawg dab ntawm no muab nkag rau hauv tus neeg ntawd lub cev. Yog hais tias tus neeg ntawd tsis muaj txuj txaus ces tus dab ntawm no, thaum nws nkag tau mus rau hauv ces nws yeej muab noj plab noj hnyuv noj siab noj ntsws, muab tej nqaij nyob rau hauv nruab nrog ces hauv noj tag ces tus neeg ntawd kawg tuag lawm xwb. Tiam sis nyob li ntawm Tooj Pov yog ib tug neeg muaj txuj siab kawg nkaus li. Yog li ntawd tus dab ntawm no thiaj li nkag mus rau hauv Tooj Pov lub cev, tiam sis nws tsuas yog mus kav tswj tau xwb, nws noj tsis tau, vim yog Tooj Pov cov txuj ci los kuj tshaj lij kawg nkaus li thiab. Tooj Pov thiaj li tuaj yeem kav tswj tau tej lub sij hawm, tiam sis Tooj Pov cov txuj ci yuav tsis loj npaum li tus dab ntawm no cov. Yog li ntawd tus dab ntawm no thiaj li kav tswj tau Tooj Pov lub cev ntau dua. Qhov tseeb tiag lawm ces Tooj Pov yeej paub hais tias yog tuaj nqa rab ntaj ntawm no ces yeej tsis lam dim, vim yog tus dab ntawm no nws cov txuj siab heev li. Tooj Pov ua txhua tsav txhua yam txhawm rau kom nws tus me tub tau rab ntaj iav, vim Tooj Pov nyob rau hauv nws nruab nrog ces muaj ib tug mob, Mob los tau ntev niaj ntau lub xyoo no lawm, Tooj Pov tsuas yog muaj tib yam tshuaj thiaj li kho zoo xwb, uas yog nqa los ntawm ib tug kws kho mob uas tshaj lij kawg nkaus li. Tiam sis tus kws kho mob ntawd nws tau tag lub neej txoj sia lawm, yog li ntawd Tooj Pov thiaj li tsis muaj tshuaj los mus noj ntxiv li lawm. Tooj Pov nrhiav hom tshuaj twg los noj los yeej tsis zoo, tsuas yog muaj tib yam tshuaj uas tus kws kho mob ntawd muab rau Tooj Pov xwb. Tus kws kho mob ntawd kuj tsis qhia rau Tooj Pov hais tias nws yog yam tshuaj zoo li cas. Tooj Pov tsuas yog mus nqa tshuaj ntawm tus kws kho mob ntawd noj ib hnub dhau ib hnub xwb. Tiam sis muaj ib zaug Tooj Pov rov qab mus ntsib tus kws kho mob ntawd, tus kws kho mob ntawd thiaj li muab tau ib pob tawb rau Tooj Pov nqa los. Tom qab ntawd tau tsis ntev xwb ces tus kws kho mob ntawd thiaj li tau tag lub neej txoj sia lawm. Tooj Pov thiaj mam li paub hais tias ntshe yog tus kws kho mob ntawd nws yuav tuag lawm es nws thiaj li muab tshuaj ntau li ntawd rau Tooj Pov. Ib txwm yav tag los mas nws tsuas muab ib nyuag qho me txaus Tooj Pov noj txog li ntawm ib hlis tej no xwb ces Tooj Pov yeej tau rov qab mus nqa lawm. Tiam sis nyob rau zaum no nws muab ntau kawg nkaus li, Tooj Pov thiaj li tau noj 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 cov tshuaj ntawd los txog rau lub sij hawm thaum Tooj Pov twb muaj hnub nyoog 50 tawm lub xyoo li ntawm no. Ib txwm yav tag los ces Tooj Pov yeej tsuas yog noj tshuaj cawm nws txoj sia nkaus nkaus xwb. Tooj Pov nws tus mob ntawm no ib txwm nyob nrog nws puag thaum nws tseem me los mus lawm. Tooj Pov paub zoo hais tias Tooj Pov tsis tshuav pes tsawg hnub nyob ntxiv lawm, yog li ntawd Tooj Pov thiaj li coj nws tus me tub tuaj muab rab ntaj iav, txhawm rau yav tom ntej no txawm yog hais tias tsis muaj Tooj Pov lawm los kom Tooj Pov tus me tub thiaj li yuav tiv thaiv tau nws tus kheej. Yog li ntawd Tooj Pov thiaj li txiav txim siab coj nws tus me tub tuaj muab. Tooj Pov yeej tsis paub hais tias puas yuav tau los tsis tau, tiam sis Tooj Pov nws xav lawm hais tias nws yuav siv kom tag nrho nws lub peev xwm. Tiam sis thaum tuaj txog, Tooj Pov nyuam qhuav mus rho rab ntaj xwb ces tus yawg dab twb nkag rau hauv Tooj Pov lub cev, twb los mus kav tswj Tooj Pov lub cev lawm, thiaj li ua rau Tooj Pov nws tswj tsis tau nws tus kheej. Tus yawg dab thiaj li kav tswj tau ntaus dua li Tooj Pov tus kheej. Thaum no lauj, Lis Vam caij nees dhia kis kloos kis kloos lawm, tus yawg dab thiab Tooj Pov nkawd ces sib ntsws sib ntsws. Tus yawg dab mus kiag Tooj Pov ho rov qab tsuas tsuas nws txoj khawv koob ua rau Tooj Pov rov qab tswj tau nws lub cev tus. Tus yawg dab rov qab txheev tsuas tsuas khawv koob ua rau Tooj Pov rov qab tswj tsis tau nws tus kheej. Tus yawg dab mus kiag ob peb ruam, Tooj Pov rov qab txheev tsuas tsuas nws ib txoj khawv koob dua thiab. Tus yawg dab thiab Tooj Pov nkawd ces sib hloov nto lawm tib pliag zog. Tus yawg dab hloov kiag, tus yawg dab dhia kiag caum, Tooj Pov rov qab hloov kiag nyob rau Tooj Pov lub cev. Tooj Pov nres zog. Thaum no ces ua ua ib nyuag pliag zog, Tooj Pov nws cov khawv koob tsis yeej tus yawg dab, vim yog tus yawg dab muaj txuj zoo kawg nkaus li. Tus yawg dab thiaj li txheev tsuas tsuas nws ib txoj khawv koob, nws thiaj li kav tswj tau kiag Tooj Pov lub cev, nws cia li yaj ntshis tam sim ntawd. Lis Vam os tseem caij nees dhia kis kloos kis kloos los txog ntua rau ntawm ib ntu kev tiaj tiaj, ua li cas tus yawg dab txawb nkaus rau ntawm hauv ntej tam sim ntawd. Tus yawg dab tib lawg taw rau Lis Vam tus nees uas nws ntxeev hlo Lis Vam ces poob nrov kloog rau nram qab kev. Lis Vam sawv tsees los ntsia zoj ua li cas nws txiv Tooj Pov twb sawv ntseg ntsees rau ntawd lawm, nkag los ze zuj zus rau ntawm Lis Vam, thau loo rab ntaj saum nrab qaum uas yog rab ntaj iav ci ntsaj thuav los mus lauj, tib txiav los mus rau ntawm Lis Vam. Lis Vam rov qab sawv tsees thiab tib siv tag nrho nws lub zog tib ntiab nws tus kheej ua nws rov quav nris txawb nrov poog rau sab tod lawm xwb. Lis Vam ces sab li sab. Tooj Pov lub cev uas tam sim no tus yawg dab yog tus kav tswj, tus yawg dab thiaj li tsa loo nws rab ntaj tib dhia pem no mus. Tus yawg dab ces ya puag saum ib nta thiab tsa rab ntaj siab siab tso ncaj nkaus rau ntawm Lis Vam taub hau tib txiav saud los mus. Tam sim ntawd Tooj Pov thiaj li siv nws lub zog zaum kawg txheev tag nrho nws cov khawv koob los mus kav tswj nws lub cev. Thaum rab ntaj teb saum los mus ti nkaus rau ntawm Lis Vam hauv pliaj, Lis Vam ces nyob qi muag tos tuag lawm xwb. Thaum Lis Vam hnov tuaj cua ntxiag, Lis Vam qi kiag qhov muag, ua li cas Tooj Pov thiaj li cheem kiag tau rab ntaj nres nkaus tam sim ntawd. Tooj Pov ces tib tug txha qhoj txha qhi, Tooj Pov thiaj li nthe nqho hais tias, Me tub, khaws rab ntaj ntawm no mus, koj cia li muab kuv tua tam sim no. Niag ntsej muag ntawm no nyob hauv kuv lub cev lawm, yog hais tias koj tsis tua kuv ces niag ntsej muag no yeej tsis tuag, ntshe koj yuav khiav tsis dhau ntawm no me tub, koj cia li muab kuv tua tam sim no. Thaum no ces Lis Vam sawv tsees tib tug tshee noj tshee hnav ntawm nws plab ces ntshav ntws ntau kawg nkaus li. Lis Vam thiaj li zuag zog rab ntaj, Lis Vam tsa loo ntsia yog nws txiv xwb. Lis Vam ua kua muag poob dawb vog, Lis Vam tig loo yuav khiav, tus yawg dab twb rov qab kav tswj tau kiag Tooj Pov lub cev lawm thiab. Tus yawg dab thiaj li nthos nkaus Lis Vam caj dab. Thaum Lis Vam tig loo yuav khiav ntawd, muab Lis Vam tib nias feeb hlo rau tom ib sab, Lis Vam vau nrov poog rau hauv av. Tus yawg dab ob txhais tes nias nkaus Lis Vam rau hauv av thiab siv zog nyem ua rau Lis Vam ua tsis tau paj. Lis Vam ces tuam tuam tes tuam tuam taw lawm xwb. Tooj Pov thiaj li rov qab txheev tag nrho nws cov khawv koob kav tswj kiag rov qab tau nws lub cev, tiam sis tib tug tshee noj tshee hnav xwb. Tooj Pov thiaj li zuaj zog rab ntaj ntawm Lis Vam tes los mus tib nkaug rau ntawm Tooj Pov ib sab nthaj plab nyob rau ntawm sab tom ntej zog teb tshab plaws, tiam sis kuj yog tias tshab rau ntawm ib sab nthaj plab sab tom ib daim tawv nqaij nyias nyias nyob rau sab tod teb tshab plaws ntawd rau sab nraud. Thaum no ces Tooj Pov lub zog ntoog nphaws, pom tus yawg dab ces tawm plaws hauv Tooj Pov lub cev los, pom kiag tus yawg dab pom zem zoo zem zoo. Tus yawg dab quaj ib suab nrov nrov tas zog, ntsia ces tus yawg dab lub cev cia li tawg pig poog pig poog, ib pliag zoj xwb ces cia li yaj ua huab ua cua tag li lawm. Hais txog tus dab ntawm no, mas yog hais tias lwm hom cuab yeej tua ces yeej tua tsis tau nws li, tiam sis yog hais tias yog rab ntaj iav tua ces tus yawg dab ntawm no txawm yog hais tias rab ntaj iav chwv hlais ib qho me me xwb los yeej ua rau tus yawg dab no tuag tau. Vim yog thaum Tooj Pov mus nqa rab ntaj iav no nyob rau hauv qhov tsua, Tooj Pov tsis muaj cuab yeej dab tsi zoo, tsuas yog siv tej ntaj ua dog ua dig xwb. Tooj Pov yeej tshaj lij kawg nkaus li lawm, tiam sis vim yog tus yawg dab ntawm no yuav tsum yog rab ntaj iav xwb thiaj li txo tau nws. Yog li ntawd Tooj Pov yeej muab lub sij hawm thiab nws yeej txiav ntaj los mus raug tus yawg dab yam tsis paub hais pes tsawg ntaj li lawm los ntawm Tooj Pov txoj kev nrawm, tiam sis tus yawg dab ces yeej tsis ua li cas kiag li, thiaj li ua rau Tooj Pov tua tsis tau tus yawg dab. Tus yawg dab thiaj li nkag tau rau hauv Tooj Pov lub cev. Tooj Pov thiaj li siv nws cov khawv koob los mus chua thiab nqa tau rab ntaj tawm los. Thaum Tooj Pov muab tus yawg dab tua tuag lawm, Tooj Pov nyob rau ntawm nws ib sab nthav plab ntawd ntshav si lawm thiab Tooj Pov thiaj li txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob coj los foob kiag, ib pliag zoj xwb ces ntshav thiaj li tu. Tooj Pov mam li los mus tsa Lis Vam thiab Tooj Pov lub qhov nqaij los thiaj li tsis tshua mob. Lis Vam ces tib tug sab sab tas zog. Tooj Pov thiaj li txheev tsuag tsuag khawv koob coj los kho Lis Vam lub qhov txhab uas puas tas tus yawg dab nkaug rab ntaj los mus tshab plaws ntawd. Thaum no lauj, ib pliag zoj ces nkawd ob me txiv tub thiaj li ib nyuag tau zog. Tooj Pov thiaj li rov qab coj Lis Vam nkawd rov qab los pem tsev thiab nrog rau rab ntaj iav. Tooj Pov thiab Lis Vam nkawd thiaj li rov qab los txog tsev. Hmo no nkawd thiaj li los pw ib hmos, ua li cas tag kis kaj ntug sawv ntxov tsees xwb, Lis Vam nyuam qhuav sawv los ntxuav ntxuav muag, ho Tooj Pov ces twb tsis tau sawv. Ua li cas nyuam qhuav pom kev zem zuag xwb, txawm hnov ib tug niam tsev quaj nrov nrov nyob rau tom plawv zos tuaj. Tooj Pov thiaj li sawv tsees, zuag zog nws rab ntaj thiab khiav ceev nrooj tuaj mus saib seb yog muaj teeb meem dab tsi. Vim yog yav tag los Suav tuaj ces Suav yeej tuaj ua phem rau tej niam txiv pej xeem, ces lawv yeej quaj ntsuag qees cuag dab tsi. Tooj Pov thiaj li xav zoj hais tias yuav tsum yog cov nyuag ntsej muag Suav ntawd rov qab tuaj ua phem lawm xwb ntag. Tooj Pov thiaj li khiav yam nrawm kawg nkaus tuaj mus saib, vim yog Tooj Pov paub zoo hais tias cov Suav no lawv lim hiam heev li. Thaum Tooj Pov tuaj mus txog rau ntawm lub tsev uas hnov tus niam tsev quaj nrov nrov ntawd, Tooj Pov mam li ntsia rau ntawm qhov rooj, ua li cas pom ib tug txiv neej pw tib pob rau ntawd, pom yav cev xwb, ho twb tsis pom lub taub hau. Tooj Pov mam li ua zoo ntsia rau tim qhov rooj, muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm leej ntawd, yog tib pab Suav, tib pab tub rog Suav sau se nyob pawg lug sawv nplawg pem ntias, ho muaj ib tug ces muab tus txiv tsev ntawm no nws tus poj niam rub tas zaj tas zog rau hauv tsev. Tus poj niam ces xuas ob sab tes los mus vuag rau ntawm tus taw rooj, ces tua khov khov rau ntawd thiab quaj thiab qw ua lwj ua liam. Ho tus yawg Suav ntawd ces rub tas zaj tas zog. Tus yawg Suav uas rub tus niam tsev ntawd ces txawm yog ib tug thawj tub rog sau se ntawm lawv pab Suav ntawm no. Tus yawg thawj tub rog ntawm no, lawv tuaj sau se tas li, ces tus thawj tub rog tuaj mus pom tus niam tsev ntawm no ces nws nyiam nyiam tas zog. Txhua txhua zaus Suav tuaj mus sau se mas Suav yeej tuaj lig lig xwb, tiam sis nyob rau zaus no tus thawj tub rog ntawm no nws nyiam tus niam tsev ntawm no kawg nkaus li. Yog li ntawd nws thiaj li tau txib thiab coj nws cov tub qhe tuaj yam ntxov kawg. Lawv twb tuaj puag thaum qaib pib quas thawj tsig, lawv tuaj mus soj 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 tus niam tsev ntawm no ua hauj lwm. Ces thaum tus niam tsev no tawm plaws tuaj rau sab nraum zoov, lawv thiaj li nthos nkaus thiaj yuav pom qhov ncauj no, thiaj yuav muab nyiag luag mus ua lawv poj niam no. Tiam sis tus yawg uas los nthos tus niam tsev ntawd, nws los mus tuav nkaus ces nws sab tes tseem tib los mus nyem tus niam tsev lub qhov ncauj kom qw tsis txhob tau no, tiam sis tseem los mus tuav npleem plaws rau qab lauj tsaim lawm thiab xwb, vim yog tsaus ntuj tsaus teb nti. Tus niam tsev thiaj li qw ib suab thiab qw nrov nrov tam sim ntawd, tus leej txiv thiaj li sawv tuaj, ces cov Suav ntawm no thiaj li muab tus leej txiv tua tuag lawm. Tus niam tsev thiaj li quaj qw ua lwj ua liam. Thaum lawv muab tus txiv Suav yeej paub hais tias neeg zej zog yeej paub hais tias Suav tuaj lawm. Cov Suav yeej paub zoo hais tias neeg zej zog ces yeej ntshai Suav kawg nkaus li. Tus yawg thawj tub rog sau se ntawm no, nws tuaj sau se tas mus li, tiam sis nws tuaj ncaj rau thaum Tooj Pov tsis nyob lawm xwb, thiab nws tuaj sau se ob peb zaug dhau los ntawd, nws kuj yeej tsis ua phem li cas rau Hmoob li. Yog li ntawd nws thiaj li tsis tau ntsib Tooj Pov. Tooj Pov nyob tom no ntsia, tus yawg Suav ces muab tus niam tsev ntawd rub ua lwj ua liam. Tus niam tsev ces quaj tas zaj tas zog, qw thov kom pab. Tus yawg Suav saib zoj tus niam tsev khawm tus taw rooj khov dhau lawm, nws thiaj li lauj zog nws rab ntaj los mus tib teb xuas sab qwb tsoo nrov phooj rau tus niam tsev ntawd ob sab tes uas tseem khawm ntawm tus taw rooj ntawd. Tiam sis tus niam tsev ntawd ces nws yeej tsis tso nws sab tes li ntag, tuav khov kho xwb. Tus yawg Suav tib ntiag ua nws tus niam tsev ploj ntais plas plhuav vau nrov vij voog rau hauv tsev lawm. Thaum no ces Tooj Pov thiaj li khiav sa las tom no mus. Cov tub qhe tseem sawv nplawg pes ntia ntawd tos nco xwb ces ua li cas nrov phooj phab ntsa qhov rooj ntawm dhau dhuv rau sab hauv. Teb tus yawg Suav xa ua nws lauj kaub tais diav hauv tsev ces nrov zom zaws. Tooj Pov twb ntaus ntawm lub nrig lauj xeeb tuaj mus, xa ua nws tus Suav ces ya raug tej lauj kaub tais diav hauv nrov nqaj to. Thaum no ces cov tub qhe mam li xam zom zaws, nthe hij huaj hais tias leej twg leej twg. Tos nco xwb ces ib tug tub qhe ntawd twb txiaj loo nrov phooj rau sab tom tog tsev tod mus ntsaws ib lub pob zeb nrov poog rau tod ua nws ntsaj ib suab nrov nrov tod tuaj. Cov tub qhe mam li ntsia los mus pom Tooj Pov. Tooj Pov ces sawv ntseg ntsees tib tug npau taws vog, nyem nws lub nrig nrov qawj tam sim ntawd. Tej neeg zej zog ces yeej tsis muaj leej twg yuav tau luag tuaj xauj li. Cov tub qhe Suav ntawd thiaj li thau ntaj zom zaws, dhia vij voog tuaj mus rau ntawm Tooj Pov, tiam sis cov tub qhe ntawd xwb ces twb tsis txaus Tooj Pov ob peb nrig xwb, ntog pawg pes lug nti da luj luas lawm xwb. Tus thawj coj uas yog ntawm pab tub rog sau se no thiaj li tawm plaws hauv tsev tuaj, tib tug npau taws vog. Tus niam tsev ces quaj quaj tawm dhia khiav mus rau nram nws niam pog thiab txiv yawg lawv lawm. Thaum no Tooj Pov sawv ntseg ntsees rau ntawd, tus txiv yawg Suav tawm tib tug hwj txwv kom hnyo hauv tsev tuaj. Nws thiaj li nthe nqho tias, Niag ntsej muag, koj yog leej twg? Tooj Pov tsis hais ib lo lus li, nyob tib tug npau taws vog xwb. Tus yawg Suav ntawd thiaj li thau loo nws rab ntaj nrov seeb tam sim ntawd, khiav sa las pem los mus, pom Tooj Pov kis pes lees ob peb teg ntawm rau nrad xwb, nrov phooj tus yawg Suav do do toj. Tus yawg Suav sawv tsees los mus, tam sim ntawd tus yawg Suav thiaj li tib nkaug nws rab ntaj tuaj, txheev kiag nws ib zaj khawv koob ua rau rab ntaj. Thaum rab ntaj tuaj mus txog ze zog ntawd xwb, ua li cas cia li rab ntaj cia li ib nyuag ntev zog ib teg ntawd ntxiv, teb tuaj mus rau ntawm Tooj Pov, tiam sis Tooj Pov thaiv nkaus, nrov phooj rab ntaj qaij loo rau sab tod. Tooj Pov kis pes lees tib tuam taw teb tus yawg ntawd taub hau ua nws rov qua nris nrov pooj rau sab tod. Tooj Pov ya ntxiag los mus tuav nkaus nws ntsej tsho, ob peb nrig ua nws ntshav ntswg ris sua, pom Tooj Pov rab ntaj hnov nrov seeb ib teg xwb, pom Tooj Pov rab ntaj dawb liav saum nws lub ncauj hnab. rooj pom dhau plaws rau sab tod xwb tus yawg ntawd taub hau tu nrho. Tooj Pov mam li tig los ntsia rau tus txiv tsev, tuav tib pob lub taub hau ces lawv muab txiav ntog rau puag nram ib qho ntxhab tsawv lawm. Tooj Pov lub ncauj tsis hais los kuj muaj poob twj ywm, vim yog yav tag los Tooj Pov nws mus ua lag ua luam. Thaum nws rov qab los txog tsev, nws poj niam me nyuam Suav muab tua tuag tag, Tooj Pov twb tsis pom. Tooj Pov ntu ib tsuas los xaus li no xwb. Rau kuv ib tsoom phooj ywg uas nej haj tseem soj qab taug lw mloog los txog ntua thaum kawg nkaus no thiab. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li mus mloog nyob rau ntu ob uas tseem yuav tawm sai sai tom ntej no. Thov kuv ib tsoom phooj ywg nej ho soj qab taug lw nrog kuv mloog mus ua ke thiab seb Tooj Pov lub neej ho yuav mus zoo li cas. Peb Hmoob tus zoo heev neeg, seb nws ho yuav mus cawm thiab mus pab tau pes tsawg leej neeg ntxiv lub sij hawm li ib lub hlis ntawd lawm xwb. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws txhua leej txhua tus lub sij hawm, lub caij nyoog uas muaj nuj nqis tshaj plaws tseem los koom nrog rau kuv thiab. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug os.